Kenny Soldier, yeah. Umva ukuri. Musanzwe mubizi ko hari ikintu novuga ko ari nk'intambara hagati y'umuziki w'u Burundi ndetse n'umuziki w'u Rwanda, aho Abanyarwanda baguma bavuga ati umuziki w'u Rwanda ni ukaze, Abarundi nabo bati umuziki w'u Burundi ni ukaze kurusha uwundi. Muri urwo ruhande rero rw'ivyo bintu, nabazaniye ico bita comparison, aho nabafatiye umuririmbyi umwe wo mu Rwanda, ndabafatira n'umuririmbyi umwe wo mu Burundi, ngo tubakompare, turabe hagati y'abo babiri ninde akaze. Turaza kuza turaraba statistique ziri visible kuri social media, kubera ko tuvuze ngo turabe uwufise igikundiro mu mitima y'abantu vyotugora, kubera kumenya ikintu kiri mu mutima w'umuntu indani biba ari ibintu bidashoboka. Abaririmbyi rero nabazaniye ni Kenny Sol ku ruhande rw'umuziki w'u Rwanda ndetse na Lino G ku ruhande rw'umuziki w'u Burundi. Bana nanje muri iki kiganiro, ndakwereke ico bita comparison hagati y'aba baririmbyi babiri. Let's go. Ndabaramukije, nongera ndabaha ikaze. Nimba uri mushasha kuri YouTube channel, icyo nkusabye no kubanza ugakanda subscribe kugira ngo uzozohana nanje no mu biganiro bitandukanye ngenda ndabacishirizaho. Niwe ndabatebera rero, reka duce dutangura n'ikiganiro cacu. Turahera kuri Kenny Sol, turabe statistique ziwe ku rubuga rwa YouTube. Duhejeje, tuce turaba statistique za Lino G kuri YouTube, hama tuce tubona ati kuri YouTube n'uyu akaze, hama tuce tubandanya no ku zindi mbuga nkoranyambaga. Reka dutangure kuri YouTube. Kuri YouTube rero, uyu Kenny Sol afise aba subscribers canke abantu bamukurikira bangana n357,000. Urumva ko n'abantu benshi. Ku rundi ruhande kwa Lino G naho, akaba afise aba subscribers bangana n267,000. Turabiye ku bantu babakurikirana kuri YouTube, turashobora kwemeza ko Kenny Sol ariwe mukuru. Tudatevye, ndabazaniye icyo novuga ko ari nk'indirimbo zitanu zakunzwe ku rubuga rwa YouTube, haba ku ruhande rwa Kenny Sol ndetse no ku ruhande rwa Lino G. Ndazibabwira nazo, hama cyo tuzikompara. Kwa Kenny Sol, indirimbo ya mbere yakunzwe kurusha izindi ni indirimbo yitwa Say My Name. Iyo ndirimbo ikaba yarabwe n'abantu bangana n'ibihumbi nako ni 7,400,000. Indirimbo ya kabiri ya Kenny Sol yakunzwe cyane kurusha izindi, indirimbo yitwa Phenomena. Indirimbo Phenomena ikaba yarabwe n'abantu bangana n'ibihumbi amajana nako ni 5,600,000. Indirimbo ya gatatu ni indirimbo yitwa Jolie. Indirimbo yitwa Jolie yarabwe n'abantu bangana n5,300,000. Indirimbo ya kane ni indirimbo yitwa One More Time, yayikoranye na Harmonize wo mu gihugu ca Tanzania. Iyo ndirimbo ubu tuvugana ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana n4,100,000. Umva ko n'abantu benshi cyane. Indirimbo ya gatanu ku ruhande rwa Kenny Sol mu ndirimbo zakunzwe ni indirimbo yitwa Deja Vu. Indirimbo Deja Vu ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana n3,100,000. Izo zari zo ndirimbo zitanu zakunzwe cyane ku ruhande rwa Kenny Sol canke ku ruhande rw'umuririmbyi w'u Rwanda. Tuje turaba ku ruhande rw'u Burundi, ariho kwa Lino G. Uyu Lino G, indirimbo yiwe ya mbere yarabwe kurusha izindi, indirimbo yitwa Ijyanyuma. Indirimbo yitwa Ijyanyuma yarabwe n'abantu bangana n3,600,000. Indirimbo ya kabiri ku ruhande rwa Lino G yarabwe kurusha izindi ni indirimbo yitwa Babi. Iyi Babi ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana n2,200,000. Indirimbo igira gatatu mu ndirimbo zarabwe cyane ku ruhande rwa Lino G ni indirimbo yitwa Legend Remix. Iyi Legend Remix yayikoranye na B-Face, ayikorana na Dramati, ayikorana na Apple, ayikorana na DJ Philbright. Iyi ndirimbo ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana n2,100,000. Indirimbo igira kane ni indirimbo yitwa Tuza, yayikoranye n'umuririmbyi Sat-B. Indirimbo Tuza ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana 2,000,000. Indirimbo igira gatanu ni indirimbo yitwa Selavi, yayikoranye na Monia Fleur. Iyi Selavi ikaba imaze kurabwa n'abantu bangana 1,700,000. Izi nizo ndirimbo zitanu zakunzwe ku ruhande rwa Lino G. Tugerageje kuraba indirimbo zitanu zakunzwe ku ruhande rwa Kenny Sol ndetse n'indirimbo zitanu zakunzwe ku ruhande rwa Lino G, turabona ko Kenny Sol ariwe agumye aja hejuru. Muri make, Kenny Sol niwe ari mukari. Ku ndirimbo zarabwe canke zakunzwe kurusha izindi, ikindi kintu nobarabira ni ama views yose hamwe muri rusange baba bamaze kuronka kuvana bakreye YouTube channel zabo. Uyu Kenny Sol, kuvana akreye YouTube channel yiwe, ikintu cyose amaze gupostinga ko bimaze gukwira ama views angana n'imiliyoni 44. Urumva ko ni ama views menshi, mu gihe ku ruhande rwa Lino G ama views ari imiliyoni 15 zonyene. Urumva ko kuri YouTube Kenny Sol niwe abaye uwari hejuru ya Lino G. Nyuma yuko duvuye kuri YouTube, turabandanya no ku zindi mbuga nkoranyambaga, aho turaja kuri Facebook. Kuri Facebook, uyu muririmbyi Kenny Sol, Facebook yiwe akoresha ifise abantu bayikurikirana 7500 bonyene, mu gihe ku ruhande rwa Lino G afise abantu bamukurikirana bangana n'180,000. Urumva ko ku rubuga rwa Facebook nitwo kirirwa turaca hirya no hino, umuririmbyi Lino G niwe abaye wo hejuru ya Kenny Sol. Tubandanye no ku zindi mbuga nkoranyambaga. Urundi rubuga twobarabira ni urubuga rwa Instagram canke IG. Iyi Instagram rero, kuri Kenny Sol afise abantu bamukurikirana bangana n'292,000, mu gihe ku ruhande rwa Lino G afise abantu bamukurikirana 40,700. Urumva ko kuri Instagram uyu Kenny Sol arasumvya Lino G. Tuje ku rundi rubuga arigo TikTok. Imbere yuko ndababwira ibiharuro vya TikTok, banza urabe ko wakanze subscribe. Nimba warayikanze, shirako j'aime, ca uje no muri commentaire umbwira ati "Courage", kugira ngo mbone ko ivyo ndiko nkora nariko ntamba nirorera. Kuri TikTok rero, uyu Kenny Sol afise abantu bamukurikirana bangana n'62,100. Abo nibo ba followers afise kuri TikTok, mu gihe ku ruhande rwa Lino G afise abantu bamukurikirana bangana n'117,300. Nibo ba followers afise Lino G kuri TikTok. Kuri TikTok turashobora kwemeza neza atankumanzi ko uyu Lino G asumba Kenny Sol. Muri make, izi nizo mbuga nkoranyambaga nari nabegeranirije, ivyo biharuro biboneka nashoboye gutororokanya nkabizana ngaha kugira ngo tubone ngo hagati ya Lino G ndetse na Kenny Sol ninde mukali. Ariko wewe nk'umufana w'umuziki w'u Burundi ndetse n'umufana w'umuziki w'u Rwanda, udashyizemo amarangamutima, hagati ya Kenny Sol ndetse na Lino G, urabona arinde akaze? Ntugende utavuze muri commentaire uko ubibona, hagati ya Kenny Sol ndetse na Lino G ubona akaze. Tuzohurira mu kiganiro gikurikira. Ntugende udakanze subscribe nyimba utarayikanda. Ciao ciao. Big Dream TV.